الله أكبر، الله أكبر. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Истихара гьабизе суннатаб буго, гьеб буго киналниги гӀалимзабазул единогласный мнение. Истихараги гьабуларо хӀарамаб жоялда, ялъунани тӀадал жалазда. Ай, хӀарамаб жо, зина гьабилищ гьабиларищали истихара гьабуларо. Фаризая как балищ баларищали истихара гьабуларо. Ай, истихара гьабула бокьараб цониги дуниялияб иш гьабула бугонани инсанас. Ялъунани диналда хурхараб бугонаниги, ата Къуръан-хӀадисалда бачӀинчӀеб. Мисалалъе босун, дие къварун буго сафар гьабин ине пуланаб бакӀалде. Инада инарудали истихаралъул как базе бегьула. Или цониги бакӀалде гьадин, цониги жо гьабула бугонани, истихара гьабизе бегьула. Истихараги вукӀуна кӀиго батӀияб. ТӀоцебесеб гьеб буго истихаралъул какги бан Аллагьасда гьари, кӀиабилеб буго гӀадамазда цӀехей. Ай мушавара гьаби. Гьенибцинги гӀалимзабазул хилаф буго кинабда, кинаб гьабуни лъикӀаб букӀунебали, цинги истихара гьабун лъикӀаб букӀунила абураб бергьинабула буго цо-цо гӀалимзабаца, гьездасан ккола Ибну ГӀусаймин, рахӀимагьуллагь. Истихаралъул хӀакъалъулъ истихаралъул как бала, истихаралъул кӀиго ракагӀаталъул как бала, ай, цоги какалде тӀадеги босе бегьула оца доб, мисалалъе босун, дуца лухӀаялъул как бала бугонани, или къалъул какалда цебе бугеб, или хадуб бугеб суннатаб как бала бугонани, гьеб суннатаб какалде жанибе босе бегьула дуца истихаралъул как байги. Гьебмехалъ истихаралъул дугӀаги буго гьабулеб, доба имам Нававияс абула буго, кӀиго мнение бугел гӀалимзабазул, бокьанани суждаялда гьабула гьаб дугӀа, бокьанани как бан лъугьараб мехалъ гьабула. Гьеб дугӀаги буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, нилъеда малъараб куцалда: «اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، إنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر», ай, гьаб жо абидал, гьаб бакӀалда дуего, сундуе гӀоло гьабула бугеб истихара, гьеб жо гьаб бакӀалда рехсола, хадуб абула: «خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري. فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. اللهم وإن كنت تعلم أن هذا الأمر», гьанибги добго амру абула, цӀидасан рехсола, дуе къварун бугеб жо, шар, хадуб абула, «شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي خير حيث كان ثم أرضني به». Хадуб жиндирго хӀажатги рехсола. Цинги гьаб дугӀа гьабилелде цебе нилъеца дугӀа, кинабниги дугӀаялъул адабалги цӀунила, ай тӀоцебе Аллагьасе реццги гьабун, хадуб аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, салатги битӀун, гьединго дугӀа лъугьиндалги салат битӀиялдалъун дугӀаги лъугьинабила. Цинги гьеб сундуе гӀоло гьес истихара гьабураб, гьелъие гьеб гьабилищ гьабиларищали инсанасда лъала кӀиго жоялдалъун. ТӀоцебесеб гьеб жоялъе ракӀ рагьула инсанасул, кӀиабилеб макьилъ бихьизе бегьула. Гьелцингиги цоцӀул истихара бачӀинчӀунани кӀицӀулги гьабизе бегьула, лъабцӀулги гьабизе бегьула, гьелъул бегьунгутӀиги гьечӀо. Гьале гьаб жо буго исламалда бугеб истихара. Ай гьаб кӀиябго батӀияб, гьаб кӀиябго куцалъ тӀокӀаб къагӀидаялда букӀинеги букӀунаро, ай тӀокӀаб къагӀидаялда хӀадисалда рехсон гьечӀо. Ай цо-цо гӀалимзабаз абула буго цоги-цоги къагӀида, амма хӀадисалда рехсараб къагӀида гьале гьаб буго. Анас бин Маликица, радияллагьу гӀангьуасги, абула букӀана, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, нижеда малъулаан истихара, Къуръаналъул аят малъулеб гӀадин.